Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomda hatmi çiçeği nasıl kurutulur bunu anlatacağım. Nasıl saklanılır, hatmi çiçeğin faydalarından bahsedeceğim. Bu çok önemli. Nasıl yetiştirilir, hangi ortamlarda yetişir bu konulara değineceğim. Hatmi çiçeği bildiğiniz üzere soğuk algınlıklarına, gribal enfeksiyonları, özellikle geçmeyen öksürükler için bitki çayı yapıldığında inanılmaz faydaları saymakla bitmez. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve daha sayamayacağımız nice faydaları bulunuyor bu hatmi çiçeğinde. Yaz mevsiminde dahi soğuk çay olarak tüketebiliniyor. Özellikle böyle klimanın vermiş olduğu rahatsızlıklar, kırgınlıklar için. Kışın ise sıcak suyla demlenerek harika bitki çayı yapmak mümkün. İsterseniz de karanfil veya tarçın ile lezzetlendirebilirsiniz. Hatmi çiçeği Temmuz ve Ağustos mevsiminde çiçeklerini açar. Daha sonra çiçeklerin yapraklarını dökerek şu görmüş olduğunuz kısımda şu şekilde tohumları olur. Göstermek istiyorum. Ve tohumlarını toprağa bırakır ve gelecek sene havaların ısınmasıyla birlikte Mart ayında tohumları her yerden biter. Bu hatmi çiçeğini yollarda, arsalarda, asfaltların dibinden bile kendiliğinden çıkabilmekte. Oldukça susuzluğa, kuraklığa dayanıklıdır. Ben böyle tohumlarını topladım çünkü saksıda kendim yetiştirmek istiyorum. Çiçekleri oldukça, renkleri çok güzel. Balkonumda böyle renk renk çiçeklerimin olmasını isterim. O yüzden tohumlarını bu şekilde kurutacağım ve bahar mevsiminde dikeceğim. Hatmi çiçeğin nasıl yetiştiğini, hangi ortamda daha iyi anlatabilmek için böyle size çekim yaptım. Gördüğünüz gibi boş, kullanılmayan bir arsada kendiliğinden çıkan, yetişen hatmi çiçekleri bu şekilde oluyor. Oldukça da susuzluğa dayanıklı. Aynı zamanda açan çiçeklerin renkleri çok güzel bir görünüm sergiliyor. Dediğim gibi Temmuz, Ağustos aylarında çiçeklerini açıyor. Çiçekler tohuma dönüşmeden topluyorum. Şimdi ben gördüğünüz üzere hatmi çiçeği kuruttum. Nasıl kurutulduğunu, nasıl bu tüketilmeye hazır hale geldiğini sizlere aşama aşama anlatacağım. Evet, şimdi hatmi çiçeklerimi derin bir kaba alıyorum. Çiçeklerini kopardıktan sonra çok çabuk soluyor. Zaten yaz mevsiminde de çabucak kuruyor. Onun için şimdi güzelce bir yıkayacağım. Ardından süzeceğim. Evet, şimdi çok fazla suda bekletmeye gerek yok. Sadece tozu gitsin diye süzeceğim. Süzdükten sonra da bir kağıda sereceğim. Evet, suyu giden hatmi çiçeklerimi, bu hatmi çiçeğinden dolma dahi yapılıyor. O kadar ki faydalı. Şu dış yeşil olan kısmı çıkartılıyor. Bir kağıda da serebilirsiniz ama ben bu şekilde kağıt havluya sereceğim. Zaten yaz mevsiminde çiçeklerini verdiği için Temmuz-Ağustos gibi havaların sıcak da olması büyük etken. Çok çabuk kuruyor. 4-5 günde kuruyor ama benimki bu hale gelmesi için ben bir hafta bekletim. İyice kuruduğundan emin olmamız gerekiyor saklamadan önce. Böyle dokunduğunuzda şu sesi duymamız gerekiyor. Hafif nemli de olsa bu şekilde sakladığımızda küflenmeler olabilir. Onun için emek verip toplayıp kuruttuğumuz hatmi çiçeklerimizi kaybetmek istemeyiz. Renk renk topladım. Ben de çok seviyorum. Gördüğünüz gibi beyazı, koyu pembe, açıklı koyulu tonlarda. Renkleri harika. Evet, hatmi çiçeğimiz kuruduktan sonra, tabii iyice emin olduktan sonra cam bir kavanoza alıyoruz.
Ben birkaç yaprak da kuruttum. Hatmi çiçeğin yaprakları da oldukça faydalı. Kış mevsiminde çiçeğiyle birlikte demleyebilmek için. Evet, cam kavanoza aldım. Ağzını sıkıca kapattım ve karanlık, serin, aynı zamanda nemsiz bir ortamda hava almayacak şekilde kapağını sıkıca kapattıktan sonra bu şekilde uzun süre saklayabilirsiniz. Havayla temasını kestikten sonra, yani kış mevsiminde, yani nem kesinlikle olmayacak, nemli ortamda kapağı yıllık da kalsa hatmi çiçeğiniz küflenerek tüketilmez hale gelebilir. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomda hatmi çiçeği nasıl kurutulur faydalarından bahsettik. Siz de hatmi çiçeği çayı yapıyor musunuz? Siz hangi aşamalardan geçirerek tüketilir hale getiriyorsunuz? Bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Büyük bir keyifle mutlaka okuyacağım yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Takipte kalın lütfen, yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.